Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reni Wahyuni. Saya mahasiswi Universitas Terbuka dari Pogja Putra Merdeka dengan nomor induk 8573513383. Pada kesempatan ini saya diberi tugas untuk memenuhi salah satu tugas mata kuliah pemantapan kemampuan profesional. Ini merupakan salah satu tugas yang wajib dilaksanakan. Video ini dibuat untuk simulasi perbaikan pembelajaran dengan upaya meningkatkan kemampuan literasi anak kelompok B dengan menggunakan media gambar dan teknologi karya kuliah tahun 2026. Apa kabar semuanya? Baik. Oke, alhamdulillah luar biasa. Yes, oke ya. Oke, tepuk hari ini. Hari Rabu. Tanggal 29. Bulan. Terus? Ada astronot. Apalagi ya suka bawa pesawat apa? Pilot. Nah, ya, macam-macam ya. Misalnya pesawat. Oke ya. Hari ini temanya tentang profesi. Nah, terus apa lagi? Terus apa lagi? Terus D, terus terus dibaca berapa? Cita-citanya kalian mau jadi apa? Boleh mau jadi dokter, mau jadi pilot, mau jadi polisi. Silakan ya. Jangan lupa nanti dikasih nama, hari, sama tanggal ya. Terus gambarnya kasih nama. Ya, aku polisi, misalkan polisi, kasih nama nanti di bawahnya polisi. Iya, kita belajar sama-sama ya. Ada kotor-kotoran, ada sampah, ada botol, boleh nggak Pak? Ada botol yang di Kalimantan Timur. Desa tempat saya tinggal dialiri sungai terbesar di Kalimantan, yaitu Sungai Mahakam. Lihatin Ibu. Coba. Menulis coding ya.